Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Saber, Thompiu neme tongor. Diyan Samma Hada buli ho, Samma Hadar. Aziya onora beggúnor muúntu fura Rohingyar activists, Rohingyar youth, beggúnor hañsé ekkán musibotor hotá loi házir óiyi. Ze ziníccán maybe onora zano. Aziya buidbar din zuhuror fore hono reason sára añár uggwá brother Fan Bazar zadde eçe RSO WA r group loiyóre, tará dan cóo loiyóre RSO r nam gara magara ín no hoóir añí. Añár uggwá brother ore hono reason sára tará guli mariyóre entehal formaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mari félaiye. Añí fura Rohingyare yián de hoitó saidde, fura Rohingyar youth zenún activist ókkolor organization or nam no dóri hoóir añí, fura Rohingya zano de héçe bútottún. Tañár brother gó hono ekkán zinícor modde cámil no accíl, hono ekkán zinícor modde endilla crime activities or modde accíl, no accíl de héçe bútottún. Te aziya RSO re añár big brother zibá asé, onora añáre sinó de héçe bútottún, añí nam no hoóir. Aziya RSO re bálai no goré de ki asé? RSO re thiañ loi fare, jane forane modot gorí fare, RSO re muúmikká loi gil de héçe bútottún. Fura Rohingyare yián be zanai dito saidde, añár brother e RSO hoó de group íbare. RSO eddúr accíl de zirottú híru goijjé de héçe bútottún óilde añár brother e. Rohingyalla ham gorór hoiyóre RSO re zedún thiañ foicá loi sáaijjo modot gorá foijjé héçe bútore goijjíl de íba óilde añár brother. Onora beggúne sinó de héçe bútottún. Te aziya añár uggwá báiyoré hono reason sára, hono kessú sára tuáñra aziya kemfor modde goli faijjó de añár brother or zoriya. Te aziya añár uggwá brother ore tuáñra guli mari mari félor, yahá tok ke gelde hailla zonore mari félaiyé, Abdul Halimore. Tuáñra Rohingyar koumolla ham goródde óile, kemfor bútore goliyóre AK-47 Rohingyar koumore maribólla zuraiyó de ni tuáñra. Fura Nemretongor manúicoré añár hás gorí añárar faijja báiyaindóre yián be zanai saidde. Añár mentality zedún thík nái, kiyólla nizor family bútottu zotó nizor uggwá brother endilla ekkán accidentally ettór ekkán jinis gótona goitté. Nizor mind ottú ki aibó yián nize express gorí no farir. Hás gorí. Te añí fura Rohingyattu yián ekkán bisar sair, zenún dec bidece Rohingyar bútore ekkán cánti ógare ainto sór, zenún kemfor modde activist ókkolor. Añí uggwá Rohingyar torfóttu, añí uggwá youth, añí yó deserve gorí. Añár family deserve goré, añár family háre ke torture goijjé de asé. Añár brother e nizor koumolla hoiyóre, jane forane diyóre, nizor koumolla be bálai goródde asé de. Aziya zodi añár brother e nizor personal benefit olla, faida olla buli goittó buli, añár family ware añár brother e basaito. Nizor family freedom no sai, nizor koumor freedom olla hoiyóre nizor jan foran de de héçe bútottu. Tuáñra RSO ye aziya añár brother ore tuáñra luksan goijjó. Zedún niki tuáñra maijjó, zedún tar só-sompotti, zedún 2023 salor modde Mog bagi loi goiyóre te ze jinis niki gonimotor jinis fail hín loiyó de yá baade. Baki jinis accíl de hín loiyóre tuáñra zedún sar saman tuliyóre ainno Rohingyar koumolla ham goródde óile tuáñra. Tuáñrare border ot loi gil diye íte. Border or modde loi zaiyóre tuáñrare nizor koumolla hoi ham goríbo de yián biccác goríyore. Ze saman dun tuáñrare dil, ze thiañ foicá gun tuáñrare ore dhail dil. Kiyólla tuáñrar ore biccác accíl de, Rohingyar koumolla hoi ham goródde héçe bútore yián biccác goríyore. Te aziya tuáñra añár family r ore edún torture. 2017 óite aiccíl óti. Añár family ye ki no goré de asé, añár brother e nizor koumolla hoiyóre. Yahá tok ke añárar eddan. Zedún giya gorá foijjé, añárare nizor safety no di, nizor koumor safety loi hoiyóre zedún koumolla hoi ham goríyore zar. Aziya hé zagar modde íbare tuáñra foila ebbar uçé giya tutar diya maijjó. Añárar farat ebbar maijjó. Amotor diyar modde Bilaccór diyat ebbar maijjó. Yá baade yiántu recently gel de háftar modde. Amottu añára farat giyé de héçe ebbar maijjó. Tuáñra zodi koumolla ham goró de Rohingyare yián be zanaito saidde zenne Rohingyar activist ókkolor. Tuáñrare yián be hoito saidde RSO hoó de íba Rohingyalla muúmikká 100 bosór óile dan. Rohingyare muúmikká zaite no dibo de yián. Añí nize proof diyóre hoidde RSO r 50-60 zon manúic, añí nam no hoir, RSO r zimmadar beggún sini, mastor, yahá tok ke mastor Ayub ze asé. Hítar loi hotá hoi, ítar ottór munafek Rohingyar bútore, ítar ottór jahel, koumor bútore nai, íte óilde goddar, Rohingyare maroiya. Rohingyar zennún, giya, RSO r zennún, ki hoó, zimmadar ókkol asé. nam nohoir, añí moli manúic buli hoó, aró bicí asé, añí nam nohoi, taráre 50-60 zonore añí ekkán jinis, añí guda diyar modé mas saití gelam de, yar modé añí bas modda mas saibor thaimor modé añí tákkilam. Tará 50-60 zonore añí nize personally, añí nize solai, taráre 6 mac solai. 60 zonore hána fina loiyóre zedún saájjo modot wagaira gorá foré, tará górot zaile motor personal hóros dito. Tará dhaktar hána hóros dito. Tarár maa bafottú kessú óiye. Ar usure ki no goré de asé. Añár family ware honó bina kusure. Aijja añár báiyore tuáñra mari félaiya. Fura Rohingyar history r modé yián honódin buzito nodiyum. Etodin foijjonto, zetodin foijjonto añára right no fai. Añár báiye goijjé de gán ki, añár báiyor hosúri gán ki, añár báiye añár koum, nizor koumolla hoi zane forane. Fura Rohingya tuáñra zano. Zedún híbattú part óiyore against ógiyoi goi. Tuáñra yó mumikká zindigite zai no faribá. Kiyólla íba nize sóiyi koumor ham goríya de yíanolla. Rohingyar history r modé Rohingya zormo ói, Rohingya Arkanor modé aiccíl óti, tuáñra endilla uggúa manúic tuáñra aiccó nizor koumolla. Nizor zan foran diyóre, nizor family r freedom no saiyóre, aijja koumolla ham goródde hé manúicoré tuáñra hotobar aní sóro saman nizzaton goijjó, zedún naki gulaguli fail, ostoro ókkol fail giyar modé. Nemere tóngottu. Tuáñra íinoré foilar ottót, íin añár nize sóke dikkí de jinis, nize ekeral gorí faijjum de héçe bútottu. Honó aijja tuáñrar muntu, koumor muntu, misá hotá hoiddé yó no. Ar usuye dur be nizzaton goijjé de, ARA hoó de guruf íbare, ARA ze saman fail, fura Arkanoré, Arkanor modé zuddó goríyore Arkan loi faitto de saman fail. Aijja ARA re tuáñra ar usuye ekkuare nissó nabud gorí félaiyo. Te hás gorí añí onoráttu tehédire sáte maf sai. Añár brother zodi kemp 18 modé accíl de yíanor modé honóggua zodi, honóggua brother zodi dilottú tái duk faiyé de óile añí maf sair. Ar kissú zodi onorá zodi íbar loi zodi lenzen wagaira tákot de óile, añálla personally, añálla hotá hoi ai faribá. Añí fura Rohingyar activist zendún asé, añí nam nohoir, añí beggún siní de éçe bútottu. Ar zendún hás gorí añí youth zendún asó, onoráttu yó hás gorí onoráre be yián zanai dite saidde. E Rohingyar bútore guruf asé de éçe bútottun. ARSA asé, RSO asé, Islami Mahaz, ARA. Te ARSA ye, ARSA r part ot asé, añí ARSA r hotá nohoi. ARSA ye koumolla ham goródde. ARSA re ye mumikká zaite nodedde, e munafek RSO ye. Fura Rohingyar history r modé RSO hoó de íba zetodin asé Rohingyar koumor bútore, etodin foijjonto Rohingya Arkan loiyó nofaribó, Arkanor modé zaiyóre jahad gorí nofaribó, Arkanor modé kamiyab óito nodibó. Itará ottór ín dojjal, ottór aró dojjal. Aijja tuáñra añár báiyoré, tuáñra zendún maijjó añí nam nohoir, hodún háñca feçinir fuaindoré tuáñra ostoro diyó, háñca feçinir fuaindoré tuáñra zimmadari diyó. Tiañ foicá no diké de éilla maincór fuain aindoré tuáñra zimmadari diyó. Zetót pawar faiyé aijja, haré marim, haré marim hoi hoiyóre sudanir fuain tuáñra endilla estemal gorár. Endilla hárakat ókkol koumor uore anór. Zedún kempor bútore hás gorí, zedún propaganda, zedún conflict anór, tuáñra RSO ye anódde. Tuáñra tablet biyari anódde. Añí tablet biyari nam nohoi, Rohingyar zedún tablet biyari asó, tuáñra beggún nosín diyó no, kempor modé ók, dec bidecót ók, zedún RSO zimmadar ókkol asó, zedún sudanir fuain tuáñra koumor uore goddari kólor AK-47 loiyóre, tuáñra koumolla ham goillé. AK-47 loiyóre kempor modé ki? AK-47 loiyóre Rohingyar maa boinaindor uore guli maribá kiyólla? Tuáñra zodi eddur himmot ola, bahadur ola fuain, tuáñrare cúde ARSA eddur mozbut edda no accíl. Nizor sóke tuáñrare ARSA loiyóre tuáñra maramari óile kuñr háilir gáñthir fosín dháhottu. Gíra háñsa loiyóre tuáñrare ARSA ye mara maijjíl né? Tuáñra ARSA re maitto zodde éçe. Tuáñra koumolla ham goródde óile nizor guruf uggúa uçí zadde éçe, mumikká zadde yíanot. Tuáñra nizor koumoré, nizor gurufore maredde héçe bútottun. Toi yá baade zero point or modé ze plan loiyóre maijjó, Mog bagi loiyóre, oçá hottú Mog bagi ainno, eçá hottú Bangladecor hókumot loi giyó, eçá hottú tuáñra giyó. Toi yá ARSA re tuáñra yá tuáñra nissó nabud goijjó de tuáñra. Toi nizor koumolla ham goródde, hé maincóre zodi tuáñra nissó nabud goródde óile tuáñra ar koumolla ki ham goródde? Bangladecor hókumotor torfóttu, añár femilir torfóttu yián be bisar saidde añára. Añár femili aiccíl óti, hás gorí bicí Bangladecor ze giya ókkole, fulicor zimmadar ókkole beggúne zane de éçe bútottun, senabahinni ók, ref ók, beggúne añáráre sine de éçe bútottun kiyólla. Añáráre héddur namedar giya gorí félai de yíanolla. ARSA ye, RSO ye, RSO re ki no goré de asé, RSO ye añáráre giya banar, en banar, en banar. Añár family to hono aziya tuáñra honíkkare maitto giyé de enekka record dahó na tuáñra. Kemfor modde tuáñra na eke eke 2017 óite aiccíl óite, ho házar bar tuáñra maitto giyó RSO. Tuáñra kessú gorí no. Ar aziya maijjé diri, añár uggwá brother moijjé diri, ar añára sair bái así to. Fura Rohingya asé to. Fura Rohingya ye ziyánor modde sóiyi rasta asé, yíanor modde théng doiya. Rohingya hontú mori no zagói, te Rohingyar history r modde yían mori no zaibói. Ta hás gorí añí añár Rohingya bái brother ókkolottu, Rohingyar activist ókkolottu, innottu añí ekkán yían bisar sai. Añár uggwá bái hono hosúri sára e RSO ye bina kosúri guli mariyóre mari félaiye. Cúdu añár brother or maijjé de no. Mastor Muhibbullah maijjé de, íbar modde tuáñra cámil. Yá baade Mastor Arifullah, zibá Baluhali 2 modde accíl, íbar yó maijjé de, yíanor modde tuáñra cámil. Yá baade aró bicí asín, endilla zodi tuáñra di dile 1000 record proof loiyóre Rohingyar muúntu añára aní faijjum de, éçe bútottu tuáñra honnú honnú maijjó de. Yá óite fura zindigi foijjonto muúmikká zaiyóre tuáñra añár brother ore ze hosúrigan goijjó, añár family ware zedún torture goijjó, iín totally giya gorí no fare de héçe bútottún. Tái hás gorí añárar Bangladecór elakar zedún focacon ókkol asó, onora acá gorí añár brother or ekkán bisar gorí zaiba buli. Añár hotáttu zodi hono kessú zodi golot óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.